ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯏꯐꯗꯕꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯔꯣꯅꯤꯕꯥꯂꯥ ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯔꯁꯤꯅꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ? ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ? ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯍꯤ 8ꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯣꯛꯄ ꯊꯥ 4 ꯁꯨꯔꯛꯄꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯄꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯅ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯅ ꯄꯩꯁా ꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯐꯨꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯋꯥꯗ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯇꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯐꯥꯊꯕ ꯇꯝꯃꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯒꯦꯅꯦ?" ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯛꯐꯝ ꯈꯪꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ, "ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯃꯥ?" ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯛꯐꯝ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯦ ꯇꯥꯖꯩ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯕꯅꯦ." ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ, "ꯏꯁ, ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯄꯨ ꯀꯞꯂꯤꯕ? ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ, ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ." ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯟꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯐꯔꯤꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ 2ꯃꯨꯛ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 3ꯃꯨꯛ ꯍꯟꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯆꯨꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯇꯤꯟ ꯁꯦꯒꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯀꯨꯞꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯏꯅ ꯄꯨꯝꯇꯩ ꯇꯩꯔꯕ ꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯦꯛꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫
nakanda yenglubada maibab tomalsu kai kai no machinda sonduna mamit usinduna leirami langlendi tawribasingdu gyan tajade mama su mamit usillaga leirami langlena mamagi makutta tapna pairai thadoi masana makutta pairakpududa mamitu pangthoklakpada masana gyan tarambaduda haraujai mama ai kaidawrage kamaina phangumda leiramnino ai school halakpada ngai kidaine karam kan tumnamnino aduga ifu sina mapamsida kamdauna karam kanda laklino aidi amata khanghaudre ai kaidawrage mama thadoina isa kaisu tawdeda nakok ngawai haibududa aina napuda phanaba solhanbane nasa kaisu tawdraba isabo langlena tawdre haibugum mangaktu nomi maiba tomalsu mamit pangthoktuna langlenda nungai tabak kai hanglammi langlen makok khaktang di lumli tawi hairi kaisu tawraroi hairam laga maiba tomalna thadoibu mapanda kautokhi thadoina mama isa ki si phibam sibu khara phare khallaga karino ngasi amuk tawbiri sibo tomalna ibe ma kaisu khanganu aisu phanam ngakthoknaba hotnabani adubu magi mapoksida piraklabani aisu kari tawba yagadage haibado amukta tanarakhige adubu handak chahi simadi mahapu khara sekshinnadi senabiu kari tawrakani haibadudi aisu haibu ngamte fare aisu yaurage nungairaktabaga hekta kaurau tomal su chakre thadoi wakhal nungaitana changlai imung changlakpadadi phamungda ngasai langlen hipaubudu langlen amuk leramdre thadoi kokchaubi phungkai maning maya question chenduna yengi thiba kouba phangdre machabu kauduna kapna thirai last mana hek phamba pukhi mapanduda karigumba posak amma makutna sur naibagumna uram thadoina langlenbu pukri mapanduda famlabadi hanagi phibamdu lakle haiba khangjarami thadoi masadu kina langlengi manakta tapna sangsilai mi lakpagi sahum phangbaduda langlen sakpham phat hanjili makutsusu chapleptuna phibam chana phamlam thadoi masagi lengjumda paige haiduna makuttu thak niktuna thangkalakpada langlena mamai leithorakpaga mapra chana kiduna thadoi khanglaw lawraga mamai du makhut khumjil mama gi matawduda langlena mama kaidawrage thadoi langlen gi khonjel tu tabda makhut tu tapna hangdore masagi phibam kaisu kairam dabduda ne tajai kaisu tawdaba saraga masaba makhut samlaga yumda changminarai langlen hanagum mamai du maning hanna yengduna nokpet toramlaga yumda changkhre langlen masadu kem tawdaba saduna larik paduna lei mama na chak thongli mama su masadu karisu tawdraboi khun khanduna karisu khansindana masagi nakta larik paribudu nokpet tongna yengje asumna chak loreduna masaga punna chak chathoklaga tumna butawram thadoi langlen bu konduna sumduna tumhankhre thadoi su macha tumkibaga adum tumthakirami ahing nongyai matam oisilakle nongsu mangli torami thadoi langlen isi sina tumni nongsu asum khakpa lawba horakle langlen sum tumlambadagi thongnau lolamdabadagi thongnau duna nongsitta hai humbagi yesinbagi makholduda langlen di tumba yaramde langlena phamungdagi kumtharaktuna thongnau tamna changsilaktuna thongnau du longe haiduna lamba hotne adubu nongsitu kanmanbana amuk humjilak tawbududa anganga oibaga ngamjadre thongnau du lamba hotnaringaida thongnau dugi khara laptakna piktak tawba angang macha su manba laidi su manba mangonda munna yengbadawna lepaga leibudu urami langlen su kibaga khangdaba makai kari posakna haibudu khangning man khraduna larten thaumai du paiduna mapanda tholakle thadoi di masan thokhribadu isi sina tumkhrabanina khanglamde langlen nonglei nuksit akan bamarakta aki tujuk yaudana ngasai laikhiba posak adu tamna lakli mana tholakpa matamdadi ngasai gi mapamdu karisu leramdre nongsu tili subaga langlen masadu khara cholakpaduda ingsilakle langlen ngasai dagi thiba yaba thiba phangdabadagi changlage haiduna mamai leithorakpada sabda thiraba laifadibi ama langlen gi hek mami
पादुदा नोकमी तौदुना लेरंबदुदा लांगलेन खंफ्रेट खंगदुना माना पायरंबा मैदु लांगलेन अकीब कैसु फाउरुदे लाइधीदु उबदुदा लांगलेन लाइधीदु याम पामना मासु लाइधीदुदा नोकमी तौदुना येंगने लाइधीदुनासु लांगलेनगी मकुत्तु पायदुना सिंगदुना नाकंदा पुसिनखी लांगलेनसु लाइधीदुना पुरीबा माइकैदु तमना अदुमक चटखिरमी लाइधीदुदी मखोंग लेबाक थेंगदे पाइबदौना लांगलेनगी पांपोम फाउबु लै नोंगदी लेपख्रे अदुबु खाकपु लाउबदी लेपट्री सोमदना थादोय मखुत्तुना लांगलेन लोमदा कोलकपदा इहांग हांगदुना कोइमा मारै थेंगनादबदुदा थादोय ममित फट पांगलाई फमुंगदुदा लांगलेन लेरमद्रे थादोय पाखत फोय कैबोय फुक हौगतलगा फमुंगदगी कुमथरक्तुना थोंग तमना चेंथुरई थोंगसु सबाक फाकना लेरम्मी थादोय थोंग हांगलमदबदुदा मसादु पाखतलदुना मपान चेंथुरक्तुना मसाबु कौरई सोमदना लांगलेनदी लाइधीदुगा पुख्री मपानदुदा सानदुना लेरी थादोय येनखा मनिंग मयादा खोइती थीरी फंगबा कौबा लेट्रे थादोय नुंसा थीबा हेंगलई कोनथंगदा माना हेक फंबा पुख्री मपानदु निंगसिंगलै इमुंगदा अमुक चंगसिनदुना मई अमा पायदुना थादोय खोंगलै थुना अमुक चेंथोरई मचा नुंसीबगी मयाइना अकी तुजुंगबा फाउदबा मखै अहिंगदुदा मचाबु फंगनबा थीरी पुख्रीदु मयुमदगी खजिक लापतकना लै इंखोलगी मना मसिंगदुनासु इसोंग सोंगबदौनासु तौबनिना नुमिदांगा ओइबगा थादोय चटकदौरिबदु खरदी खौतक चाय अदुबु मचाबु फंगलबदी खंदुना अकीबा पुंबा फाजिंदुना थादोय पुख्री तमना लाकली थादोय लापतकना मचानुपी लांगलेन जगोय सादुना लेबदु उररे थादोय लांगलेनगी मतौदुदा मसादु तु खंचुंग चुंगलदुना स्वाय लाउखिबा खंगौते मचागी मनाक्ता प्रप चेंगसिलगा मचागी मखुदांगदुदा ताप पाइरुई लांगलेनदी ngahaktangduda sangsar amada leirurabani mamana kudang pairakpududa mamada yenglamlaga machadu khanglek lektharai thadoi pakhatna machadubu gyan tarakna bahaiduna kaujai adubu langlendi machi lengaktre thadoina langlenbu pangkhattuna maiduga puraga laklami pukri mapanda leihoriba laidhi aduna thadoina langlen puraga sakhiba adu mamitagi I chentharaktuna खाना येंगलगा लेहौई लांगलेनबु फमुंगदा पुसिंदुना थादोइना का खुदिंग खोइजु लेखाम थादोक्लरगा मचाना हिपलिबा फमुंगदगी कांखा खोइजु लेखाम हापा प्लेट तु थम्मी लांगलेन ngahaki matungda lok khurei mamitti pangde lok khurumlaga hanagum tumhin leikhre थादोइसु मचाबु सेनदुना नोंगानबा ngaina tumdana मचागी मनाक्ता फमदुना लेरम्मी नोंगालकले थादोइदु ngantana nongmagi tawpam tawpa loiraga chak thongnana bahaiduna inkolda changlaga insang hekluraga chakhumda thamlamlaga machabu hungtokpa changlei kangkhaldu hangdoklaga yenglubada langlen leiramdre thadoi pakhatna machabu kauduna chenthorei sumangda langlendi iru maithajatuna leirammi thadoina tawribadu ubada ngakli langlena mama kedorage adukanna kauridubo aidi hogatpa kuirena mamana inkolda insang hekpado aduda aisu mamada yetlaroigena ithanta iru luzaragena tawbani ngasidi cheche sana thoina school ngana chatse haye aduna chakto prop loisiloba ai thenglaneba so mama thadoi machagi mataudu ngakpadi adumak phauri kaisu hairamdana chakhumda changduna chaktu thongli thadoi chak thonglibadu nachunglude mathanta angaupigum ungtuna leiri machagi honglakliba mawong hanagi tawkhibasingduga manadaba kaya aduda thadoi wakhal leitana leiba ngamlamde thadoi langlenbu ngarangi mataududa school chalhaninglamde adubu tinglurasu machagi mawongduda haiba ngamlamde chaksu loiraduna langlenma mama macha chak chathokduna thongal phawba thintorok piraktuna mache sanathoi hoi tamna langlen lakli sanathoi hoigi thongal yorakpada sanathoi gi mama thengnabduda sanathoi di ngarang nong khara chotpadagi masadu nungaitre aduna chatlaroi hairi langlen su school du chasira chatloisira khanjanana lei mathanta oirasu chatlageda chatnena tholaklabsibu haiduna langlen mathanta school lakle pung ani adwaida school suti tharakle
Langlen kaisu khalude mathanta adum halakli makoi khulgi lambi sisu mi pak ta dabanina lambi du kana su chatpa uramde Langlen di akiba leitana adumak lakli sum chatlambadagi maningdagi mi amana Langlen bu kowbudona khonjel ama tarai Langlen su maningda onthoklaga yengbada kana su lakpa leibu ude Langlen wakhalna oiramgani khalladuna amuk makhongdu thangba horai sum lakpada kana su chattaba lambi dugi matai waida yamna ahan oirabi hanubi ama yam kiningai oiraba LAIPHADIBI ani ahum mamangda thamladuna leirambi Langlen su ahan dugi manakta sum changsillaga leiriba posak singduda lengyeng ahal adu het yengbada akiba su phawi masaktu Langlen amukta phaw udribani Langlen sum yenglakpada LAIPHADIBI singdugi maraktagi mana ngarang sanak minakhiba LAIPHADIBI du yaurammi Langlen LAIPHADIBI dubu changsillaga tap pairubada hanubi du Langlen da munna yenglai bobo aisi laidi se yam pame ai longjarage bobo hanubi du kem hakte makutu tingthorai Langlen di paisa piyu hari malena bobo ai di paisa amata laiti aikoi mamana su yam waye mamada laidi si layu hairasu yaro oye bobok si ai yam pame ba ai longjarage hanubi du kem haidabi LAIPHADIBI singdu phiduna yomsinduna kolaga haukalai aduga Langlen da nokpet tongna yenglamlaga chatkirami Langlen di laidi du ubda harauna mayum tamna chen khirami hanubi du Langlen lomda mamai leithoktuna yenglaga nokpet tawramlaga mafomdudagi Langlen mayum yorapaga phamungda chensinduna phiga hongdama makai laidi du sanaduna lei thadoi su kaithelda insang napi yoluraga macha halakpa matam yorakpaga adum halai thadoina halakpada ngahan khaidi mangonda phamduna leiram mangolda phamduna leirambani ngasidi leiramdabududa thumoktu mangolda thadaramlaga imungda chensilakpadadi thadoi ingangai Langlen pairaga sanaramliba laididu yengbada aduki matik kiningai oiba yengbada yam hinadaba masak amani thadoina prap chensillaga Langlen gi makutagi laididu mullaga laktana langki Langlen masana laidi langthokhiba mafam aduda mamada mamittu ngaksang ngangna yikhana yenglaga mamagi makhajaida khupakna tharami thadoi ingakngna masagi mawongdu yengduna lei Langlen laididu khungkatlaga amuk pudana mapanda thokhirami thadoi upailita masagi maikai yengna kaptuna leirami asumna numidangi matamni Langlen larik pani khangkhidre phamungda laididuga adumak sanaduna leikre thadoi nongalaga maibu tomalga tanaruge khalaga leire thadoi isa thoi chak charasi lao larik su pade laididu adum sanaduna lei numidangda laidi sanaganu phatabani ko lao chak toklaga ngahak larik to panaba Langlen laididu makhada laktana langthoraklaga laurai thadoi pakatna chengsilakpadadi Langlen di khudangda yakhun tana chiktuna i thoklaga leirami thadoina isa thoi sidi kaidoriba kamai torino sibo ha Langlen mapi ira chenduna laidi aduda makhut thilai thadoi ngasai langthokhiba laidi aduda yenglubadadi laidi du leramdre thadoi ka adudagi akoibada yengi laidi tu tabu uramde Langlen da amuk onsilaktuna wa haige tawga Langlen di hanagum laidi du sanaduna lerami thadoi tawriba uriba matawsing adu kiba pakatpang hakpana pungthan thankre kiman khiduna masa du phawba kowba phawba ngamkhidre ka adudagi chenthoraklaga chakhumda changsilakpada ngasai mana thiraga thamlamba mamamchagi chak saruk aduda Langlen laididuga amuk phamduna sana chak chaminana leirami mamari tawriba matawduda wa ngangba ngamda mamitna kuptuna yengduna leiringaida laidi adu maninglomda makoktu leithoraklaga mayadu ihing na hingakta kathokduna thadoida noklai matang asida LAIPHADIBI hariba wari asigi ahanba saruk loisinjare wari asi papa matamda wahai watada soiki lankiba yawrabsu tabiriba amati yengbiriba khudingmak na ngakpiu haijabaga loinana matang Manipuri wari taminasi YouTube channel gi maikai degi amuka hanna khurumjari